أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. قل إنما أعظكم بواحدة. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أما بعد. Вай Суратул-Бакъара, 17-гӀа аят. Эццахь кхечира вай. Делан пурбанца кхидӀа оцу 17-гӀа аят тӀера дӀадахьа хьовсур ду вай. ربنا زدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Эццахь дара вай. Вай дӀаяханчу дарсехь дуьйладелира мунафикъинаш, церан хьал дуьйцуш, уьш муха хуьлу, хӀун ду, Дала вайна хьабуьйцуш уьш. Дийцира кхунна. Таханлерчу дарсца вайна Дала юха кхидӀа билгалдоккху церан куц. مثلهم أي صفتهم في نفاقهم. Церан мунепакъаллехь церан сифат хӀун ду аьлча, كمثل الذي استوقد. Оцу латийначуьнга тера ду-кх, أوقد نارا, цӀе латийначуьнга тера ду церан масал. في ظلمة, боданехь. فلما أضاءت ما حوله، أي فلما أضاءت, царна серла даьккхичахь, أنارت, нуьре дичахь, ما حوله, царна горганахь долуш долу хӀума. فأبصر, царна ги шайн гондахь дерг, хӀунда аьлча цӀе латийча гондахь долу хьал гу, тӀевогӀург гу, дӀавоьдург гу. فأبصر, ги царна, واستدفأ, тешаме хила, ай, вахавели иза, وأمن ما يخاف, ша кхоьручух тешаме хила иза, яъни муьлхха ша кхоьруш долчу хӀуманах тешаме вели иза. Цкъа дуьххьара хӀара Суютичун нас охьайоьшур ю вай Жалалайн. Цул тӀаьхьа юха цуьнан шархь дер ду, иншааллахӀ. ذهب الله بنورهم، أطفأه, Дала дӀадайи церан нур. ХӀинца юха догӀу вай: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا. Церан мунафикъаллехь, صفتهم في نفاقهم элира кхо. كمثل الذي استوقد نارا. Оцуьнга тера ду церан хьал, أي أوقد نارا, цӀе латийначуьнга тера, في ظلمة, боданехь. Суютичо, Дала къинхетам бойла цунах, في ظلمة, боданехь аьлла далий кхокху نارا тӀехьа. Дийнахь цӀе латийча, и хьал доцу дела, من سياق الكلام хьаэцна ду цо, Дала бохуш долу: وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Боданашкахь Дала ган а ца гуш битира уьш аьлча, иза буьйса ю цигахь юьйцуш, зулуматаш, боданашкахь. Цунах من سياق الكلام хьаэцна иза, кху Суютичо и дош, في ظلمة аьлла. Яъни, цо хӀокху аятехь цхьанхьа гуш ма дац, буьйсанна латийна ю, дийнахь латийна ю, цӀе дац и. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Боданашкахь. Иза боданехь латийна, من سياق الكلام. ХӀокху Суютичун диккъаташ ю, тонкосташ ю. Цуьнан и хьаэцарх ду иза, кхечу аятехь سياق الكلام хьожий, цуьнан цо цхьадолу меттигашкахь и маьӀна даккхар. ЦӀе латийначуьнга тера ву иза, боху Дала. فلما أضاءت أنارت ما حوله. Цу гондахь дерг царна серла даьлча, نارا аьлла хӀинца хӀокхахь, في أوقد نارا, نارا аьлла, хӀун ю, накира хӀунда далийна иза? Дала цигахь. Танкир Дала дара даимна таӀзиман хуьлу цхьа меттехь хуьлу, накира далийча. Иза Дала: مثلهم كمثل الذي استوقد نارا, накира ду. Иза نارا عظيما, йоккха цӀе латийна. Дажигал кхетош верг саннаг вац и. Жима гӀаж тӀехь цӀе латийнарг вац. نارا. Иза накира ду, تعظيما, яъни шортта дечиг хуьлу йоккха цӀе латийча санна. И масал ду царна делла. Юха, буьйсанна юккъехь йоккха цӀе латийначун тера ву. فلما أضاءت ما حوله، أضاءت هذه النار ما حوله. Буьйса юккъехь цо йоккха цӀе латийчи, оцу стагана гондахьа долчу меттехь серло хуьлу хуьлий? Яъни геннара бӀаьрг хьожучу меттехьа, шена тӀейогӀу экха гур ю цунна эрна арахь боданашкахь йоккха цӀе латийча. Вохалур ву иза. ТӀаккха ша кхоьруш долчу хӀуманах тешаме хир ву иза. Яъни акхаро тӀейогӀур яц цӀарна. ТӀаккха шена ган а ца гуш йолу хӀума кхераме хуьлу, хӀума гур гаре а дели цунна хьал, вохваларе а дели иза, тӀаккха ша кхоьручух тешаме хилар хили цунна цӀе латийча, масала. Дала куц далийна цунна. И куц ша, هذه من فوائد النار. ХӀу йой, цӀера пайданашх бу иза. ХӀунда цӀаро вохвалар ду цуьнгахь шелонах, вохвалар хуьлу хьуна цӀарах. Иштта серло ло цо, гар ло цо, хьо кхоьруш долчу хӀуманах тешаме хилар хуьлу цуьнгахь. ذهب الله بنورهم. Юха боху Дала, нур дӀадайи церан Дала. Яъни, أطفأه, Дала и дӀадайи. وجمع الضمير مراعاة لمعنى الذي боху кхуьнца. جمع الضمير, дамир жамӀ йина, مراعاة لمعنى الذي, الذي боху маьӀна тергал дина. ХӀокхахь, كمثل الذي استوقد نارا, الذي дуй тхуна хьадалийна долуш. И الذي бохуш тергал дина, تركهم، ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Цигахь هم замир, цигахь йолу дамир жамӀан ма ю, تركهم، ذهب الله بنورهم. Иза الذي тергал дина ду. الذي цуьнан маьӀна долу дела, لأن معنى الذي الجمع. الذي бохуш долчун маьӀна жамӀ догӀу цхьаццанхьа. Муфрадана догӀу наггахь, но жамӀ маьӀниг догӀу иза. الذي бохуш дерг. Юха, Дала цигахь ذهب الله بنورهم элира цигахь. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ХӀокху Къуръана сиякъул калам Дала хьадеш долу къамел, хӀара Къуръан Делан къамел ду-кх хӀара. Цуьнан уггар Ӏаджаибаш, иӀджазаш ха ду и дош. Цо чӀогӀа леладар Дала цигахь, чӀогӀа говза алар. ХӀунда аьлча, فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم. Дала цигахь ма ца аьлла, ذهب الله بنارهم аьлла, церан цӀе дӀаяйина ца аьлла, بنورهم, оцу цӀеран нур дӀадайина. Яъни, цӀе латийчахь, оцу цӀеран нур дӀадайча, цо луш ерг серло ю-кх, Дала йолуьйтуш ма ю оцу цӀеран серло. ذهب الله بنورهم. أي ترك النار كما هي. Нар ша ма ялийтина, нур дӀадаьккхина цуьнгара Дала. Иза бохург ду, Дала и нур дӀадаьккхи церан, эцу цӀергахь уьш бити, яъни жоьжахатин цӀер ю царна. Оцу дашо хьакхетуьйту сиякъул калам хӀун ду цигахь? ذهب الله بنورهم. Ала ма лури, ذهب الله بنارهم. Цара латийнарг боданашкахь цӀе ма яра, яри? مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فذهب الله بنارهم, ца эли Дала, ذهب الله بنورهم. Церан нур дӀадаьккхи Дала. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Яъни, حتى لا يبصروا ما حوله. Шайн гондахь дерг царна ца ган. Нур дӀадаьккхи царна Дала, уьш хьере бити тӀаккха. АллахӀ Дала цигахь ذهب بنورهم аьлла, и дитар вай ма-аллара, церан фукъдани хилар ду, цигахь юха хьовсалаш оцу къамелехь. ذهب الله بنورهم. بنارهم ца алар, цуьнан файда кхийти вай? Нар цаьрца юьйш ю, нур дӀадаьккхина цуьнгара. Значит, цӀеран хьакъ бу-кх уьш, буй, цӀе царна юьтуш ма ю, нур дӀадаьккхина. Иза нур гуш ца хилча, оцу цӀерга лелхар бараш кхолларчий санна. ذهب الله بنورهم. АллахӀ, масала, ذهب الله بنورهم аьлла, АллахӀ цӀе ялийна цигахь. Ала ма лури, ذهب نورهم аьлла. Дала церан нур дӀадаьккхира аьлла, ала луш ду. ذهب الله نورهم. АллахӀа дӀадаьккхина ша церан нур. АллахӀ аьлла цӀе цигахь исмул жалала хьаялар, оцо гойту вайн тамашийна белхаш хӀокху. Мунафикъинаш буьйцучохь, куффараш буьйцучохь Дала хӀинца кхечу меттигашкахь хьаьжча, ала ма лури, сиякъул каламах кхетийш ма яри вай, ذهب بنورهم. ДӀадели церан нур, я дӀадаьккхи церан нур, дамирехь дуьтуш дара и ذهب بنورهم. أي ذهب الله بنورهم боху Дала Къуръан чу. АллахӀа ша дӀадаьккхи церан нур боху, цигахь إشارة ю иза إلى فقدانهم معية الله سبحانه الخاصة. Яъни معية الله عامة ю, معية الله خاصة ю. Яъни боху ду. АллахӀ массо а хӀума гуш, хезаш, хууш вуй. Массарций вуй шен Ӏилманца, шен хаарца. Массо а керста стаг, мунафикъ стаг, уьш цхьа а цунах хьуллуш ма ваций, цунах къайлаволуш цхьа а вац, ваций. Амма маӀийя хасса бусулбачу нахана, ша реза волу шен авлияаш. الذين آمنوا وكانوا يتقون. Делаца иман диллина, Делах кхоьруш берш, пайхамарш, цаьрга некъа тӀехь боьлхуш берш. Цаьрга бен АллахӀ Дала ша цаьрца ву аьлла дац, дац? Цаьрца ву аьлча, иза маӀийятун хасса ю, Дала ша реза волуш волу шен гергарчаьрца йолу маӀийя. МаӀийятун Ӏамма ю. Массо а да цунах, цунна ца хууш цхьа а хӀума къайла ца далац, Ӏамма хуьлу. ХӀокхахь Дала и маӀийя хасса мунафикъашкара дӀаяьккхина, цара ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, хӀунда ذهب الله بنورهم, АллахӀа дӀадаьккхина церан нур. Дала и маӀийя хасса хилар кхечу аяташкахь вай хьан муха кхетийна: إن الله مع الذين اتقوا, АллахӀ Дала ша цхьаьна ву шех кхоьруш болчаьрца. وأن الله مع المؤمنين, АллахӀ Дала ша иман диллинчаьрца цхьаьна ву аьлла. МаӀийя хасса ю иза. Яъни, кафиршца ву ша ма ца аьлла, мунафикъаш ву ша ца аьлла, вукхарца ву ша мушрикаш. АллахӀ Дала: إن الله مع المؤمنين. Бусулбачу нахаца цхьаьна ву ша аьлла. Иза хӀокхахь хӀара мунафикъинаш ма буй шаьш, бусулбанаш бу бохуш. Ла илахӀа иллаллахӀ маттехь хьан ма алари цара. Иза и маӀийя хасса Дала цаьргара дӀадоккхуш гойтуш ду хӀара: ذهب الله بنورهم. ذهب بنورهم ца элира Дала. ذهب الله بنورهم. Иза ша цаьрца вац шуна. Церан нур дӀадаьккхина Дала. Иза и маӀийя хасса Дала дӀадаьккхина цуьнгара. Мунафикъашкара. Юха. Юха. فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Юха хьовса. ХӀокхахь, وتركهم, уьш бити Дала, في ظلمات, боданашкахь, لا يبصرون, гуш боцуш. Дала битина-кх уьш, Ӏадбитиний боданашкахь, гуш боцуш. ما حولهم, шайна гонаха дерг, цхьаъ. جاءهم الخوف والعذاب, кхерам, Ӏазап деи цаьрга. ХӀунда? Буьйса юккъехь цӀе дӀаяьлча, серло дӀаяьлча, шен гонаха дерг ца хаьа цунна, тӀевогӀу мостагӀа ца хаьа цунна, хӀора татан кхераман ду цунна, шена хӀун хуьлу ца хууш ву иза, шен гонаха долчу хӀуманах кхерам беи цуьнга, Ӏазап деи цуьнга, боху Суютичо. والعذاب, Ӏазап деи цаьрга. متحيرين عن الطريق. Некъах хьере хили уьш, яъни некъ ца бевза царна, серло ма яц. خائفين, кхоьруш хилчу хьолахь. فكذلك هؤلاء, иштта ду хӀара мунафикъ нах боху, أمنوا, тешаме хуьлу уьш, بإظهار كلمة الإيمان, ийман дош цара гучудаккхарца, ла илахӀа иллаллахӀ аларца. فإذا ماتوا, уьш белчахь, جاءهم الخوف, кхерам беи цаьрга, والعذاب, Ӏазап деи цаьрга. ХӀинца хӀокхахь, Дала: وتركهم في ظلمات لا يبصرون, аьлла Дала аят. АллахӀчул говза хьан эр ду иза, цхьаммо эр дац, سبحانه. من أصدق من الله قيلا. Зулумат жамӀ хӀунда далийна Дала? ذهب الله بنورهم, нур вахьид, муфрад. Нур цхьаъ ду, зулумат жамӀ ду. إذن فتأمل, хӀинца ойла е хьайн. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ذهب الله بنورهم. Дала ма ца аьлли: ذهب الله بأنوارهم. Церан нураш дӀадайи Дала. وتركهم في ظلمات, цунна дуьхьал дайда. Цуьнан боданашкахь бити цо уьш. ХӀан-хӀа. ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. هذا شأن الله سبحانه وتعالى. Делан болх бу иза. Оццул говза и Дала дар. ХӀунда? الباطل لا يكاد ينحصر. ГӀо долуш долу хӀума, цуьнан чот дина хьо вер вац. БоьгӀа дерг, церан некъаш дукха ду. Иза Дала и зулуматашка тардина иза. Яъни жамӀангахь хӀунда далийна? бидӀат леладар, Дела реза воцу хӀума леладар, Ӏеса хилар, мазахӀибаш, ширкаш, хӀора шен-шен динаш. АллахӀ нийса цхьа дин доцург, кхин диснарш, шадерш кхидолу динаш батӀил ду, иза уьш мутаӀаддида ду, бес-бесара некъаш ду уьш. Цхьаъ христиан ву, важа иудей ву, важа буддист ву, важа ламаист ву, важа синтоист ву, важа хӀун яхьа динарг ву, важа хӀу ю ца ламаист ву, хӀу дин хир ду-кх. ХӀора шен дин тоьрда ду бохуш, уьш цхьа а дин дац АллахӀан дин цхьаъ. Иза догӀу хьалха вай сурат Фатихьа дуьйш муха дийцира? Ихдина ссиратал мустакъим. Дала шен дашехь, шен къамелехь бакълийна волуш волу АллахӀ Дала сиратул мустакъим далийра-кх догӀа. Сират бохуш дерг аслан лугӀатехь, Ӏарбойн лугӀатехь, ла жамӀа лаху. ЖамӀ доцуш ду. Муфрад ду иза, даимна ши сират боху дош. ЖамӀ дан дац цхьа а. Ӏарбойн лугӀатехь сират бохучун жамӀ деана а дац. Изан сират маьӀнанга долуш долу, сират иза маьӀна долуш дуккха дешнаш ду, дуй? Сабил ду, тарикъ ду, суннат ду, кхин ду, кхин ду. Изан Дала ихдина тарикъал мустакъим ца аьлла, ихдина сабилал мустакъим ца аьлла вай Къуръан чохь, сурат Фатихьа. Ихдина ссиратал мустакъим, лианна ссирата вахьид. Цхьаъ бен бац Далла дуьйна. Цхьа некъ бу иза, цхьа нур ду иза. Изан захабаллаху бинурихим ва таракахум фи зулуматин ла юбсирун. Боданашкахь. ЖамӀ далийна. Изан хӀара шен ширк тӀехь, важа шен ширк тӀехь, важа куфр тӀехь, хӀара шен дин чу, хӀара и шайла батӀил долу хӀуманаш, и мазахӀибаш церан дукха долу дера, церан некъаш, сулукаш дукха йолу дера, Дала жамӀан далийна дош цхьаъ. Фи зулуматин ла юбсирун. ТӀаккха бусулба дин Дала дуьйцучу меттехь, нур муфрадехь лелийна Дала масса меттехь, хьайна луъучу меттехь Къуръан чу хьаэцахь, Дала шен Къуръан дуьйцучу меттехь, шен некъ буьйцучу меттехь, нур Дала ду цхьана муфрадехь. Нураш аьлла Дала а ца дина Дала цхьанне меттехь. Хьо мел дукха оцу Къуръан чу мел дергахь охьадилчи, бусулба нахана Дала далош дерг цигахь, нур аьлла цхьана муфрад далийна хьуна, мушрикаш буьйцучу меттехь, зулумат аьлла далийна. Изан и мичахь ду хӀинца? ХӀорш вай дуккха цхьадерш хьадалор ду цуьнан далилаш. АллахӀ Дала сурат, хӀокху сурат Бакъарат чохь далийна иза: «Аллаху валийюллазина аману юхрижухум миназ-зулумати илан-нур». Боданашкара, бес-бесара ма ду боданаш. Илан-нур, яъни ила нурин вахьид. Хува сиратуллахил мустакъим. Делан нийса хир болу некъ бу нур. Иза муфрад. Дала цигахь муха аьлла? Аллаху валийюллазина аману, ийман диллинчеран. Царна тӀехӀоьттина ву ша, цаьрца ву ша, боху Дала. Юхрижухум, уьш арабохуш, миназ-зулумати илан-нур. Боданашкара бес-бесара болу. Яъни буддисто иман дилло, иза цхьана нурехь ма ву. Христианин хьавогӀу, иудей хьавогӀу, ламаист хьавогӀу, синтоист хьавогӀу, атеист хьавогӀу, фаталист хьавогӀу. Муьлххачу шайн мазахӀибаш церан делахь, дуккха хӀума ду уьш, зулуматашкара цхьана нуре боху, цхьаъ бен доцу дела. Далла тӀе буьйдина цхьаъ бу иза. Сиратул мустакъим бу иза. «Валлазина кафару авлияухумут-тагӀут», боху Дала, ю оцу аятехь. Керстанал динарш, церан гергарнаш муьлш бу? Ат-тагӀут ду-кх, шайтӀа ду-кх церан гергар. «Юхрижунахум», уьш арабоху цо, «минан-нури», яъни цхьа нур ду-кх, нийса долчун дин тӀера, Делан некъа тӀера, «илаз-зулумат», боданашка, бес-бесара арашка, доьхна долчу хӀуманна тӀе. Иштта Дала кхечу меттехь аьлла сурат Анъам тӀехь: «Алхьамдулиллахиллази халакъас-самавати вал-арда ва жаӀала аз-зулумати ван-нур». Боданаш, нур дина волуш волу АллахӀ. «ЖаӀала аз-зулумати ван-нур». Зулумат вал анвар ма ца аьлла. Аз-зулумат жамӀ лелийна массо а меттехь. Ширк дуьйцучохь, батӀил дерг дуьйцучохь, нийса дерг дуьйцучохь муфрадан лелийна, нур. Цхьа нур. ТӀаккха мичча хенахь хьо Къуръан чу хьаьжча зулумат жамӀ карадо хьуна, нур муфрад карор до хьуна. ХӀунда аьлча Делан некъ цхьаъ болу дела, ла ятаӀаддад, некъаш дац Далла тӀе боьлхуш. Бес-бесара, цхьа некъ бу Далла тӀе буьйцуш. Къуръан ду иза, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса хилла суннат ду иза. Далла тӀе буьйцуш болу некъ ла ятаӀаддад, хьатта фил калимат. Дешнашкахь цхьана Дала: «Юхрижунахум من الظلمات إلى النور. Иза хӀокхахь оцу Къуръан чу хӀора деши вай хьаьжчи, оцу сиякъул калам юкъахь чӀогӀа-чӀогӀа тамашийна иӀжаз кари вайн, тамашийна белхаш. Юха цхьана меттехь Къуръан чохь, сурат Маидат чу цхьаболчарна шубхӀат хуьлу кху аятах, масала, хӀинца вай дина долчу къамелан тӀе: «يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام». Эццахь сабил бохучун жамӀ далийна, سبل السلام. Иза ай ишкал. «يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام». Цхьаъ дуй? «إن الله لمع المحسنين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين». Эццахь ду субул. ХӀокху аятехь лалийна Дала سبل السلام, жамӀ. Иза и хӀун ду тӀаккха? لأن سبل السلام, маршонан некъаш, уьш дукха ду. ХӀунда Ӏибадатехь хир иза, Дела цхьаъ варехь, ламаз дар, марха кхабар, хьаьж дарца, закат дарца, цхьаъ хьаьж бахьанехь, хьаьж къобал хилла, حج مبرور царна Дала декъал винчух хир ву, нийса новкъа тӀе ваьккхина. Важа ламазаш дукха дарца, важа Делан некъехь дукха къахьегарца. ХӀокхара субулус-салам уьш дукха ду. Яъни, АллахӀе буьгуш болу некъ цхьаъ бен бац, нур цхьаъ бен дац. Амма оцу некъа тӀе буьгуш долу хӀуманаш, субулус-салам, мутаӀаддида. ليس هذا, яъни, كما يدعي цхьаболчара вайна, тӀаккха цигахь субулус-салам хилча, иза субулаш жамӀ ду, иза тӀарикъаташ хӀара, важа хӀара, ара ду, хӀан-хӀа. АллахӀ Дала шена тӀе боху некъ буьйцучохь, Къуръан чохь, واتبعوا. АллахӀ Дала суратехь хӀун аьлла, Къуръан чохь Дала: «واتبعوا صراطي هذا مستقيما». ТӀаьхьадаза хӀокху нийса некъан, сират, жамӀ шен дан доцуш долу аслан. Амма Дала субулас-салам аьлчи, сабилус-салам, яъни анваӀул хайрат. Массо а уггар ду хьалхалера ду салафу-салихь тафсираш чу хьажа, субулус-салам цигахь дуьйцуш дерг. Массеран тафсир анваӀул хайрат. Дика дара новкъаш ду уьш. Декъа дер ду. Амма Далла тӀе боьду некъ нурун вахьид. Цхьа нур ду иза. Цундела Къуръан чохь мичча хений, вай хьаьвсича гур ду шуна куфр дуьйцуш, зулам аьлча Дала меттахь, бода буьйцучу меттахь, зулумат аьлла ду шуна, жамӀан тӀехь. Амма бусалба дин, ийман Дала дуьйцучу хенахь нур аьлла, муфрадехь догӀур ду шуна. Цкъа а гур дац шуна Дала цигахь анвараш аьлла. Цхьанна меттахь Къуръан чу. Нур, хӀунда Делан некъ цхьаъ а болу дела. Иштта, «وتركهم في ظلمات», боданашкахь бити уьш Дала, «لا يبصرون», гуш боцуш шайн гондахь де. Некъах тилла болуш. ХӀара мунафикъ нехан церан сифат ду Дала хӀинца далийна. ХӀокхахьа, «مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون». Иза эцу аят гондахь ду вай хӀинца. Дала масал ма чӀогӀа говза далийна цигахь мунафикъинашна. ХӀунда аьлча цара ийман гучудаккхарца хӀинца хӀокхахь хьаьнга тера бу уьш боху Дала, цӀе латийча санна бу уьш боданашкахь. Аслан ша боданашкахь ма буй, мунафикъинаш буй, иман диллина боцуш. ИӀтикъадан даг чохь Дела цхьаъ вина бац уьш. Маттехь ла илахӀа иллаллахӀ олу цара, ламаз до, марха до, гуччахь нахана. Хьаьж дийр ду цара, сагӀина хӀума лур ю цара бусалба нахаца, хӀара важа, иштта бу буй, масала. Иза аслан иӀтикъадан догӀу даг чохь дерг АллахӀ бай тӀеӀитталуш ма вац. Ӏиязан биллахӀ, цу чохь цӀена яц церан иӀтикъад. Делах тешаш бац уьш, шеконехь бу уьш. Иза Дала царна куц далийна, церан масал муха ду? «استوقد نارا», йоккха цӀе латийча санна бу уьш боданашкахь. «فلما أضاءت ما حوله». Царна гондахь дерг сел даьккхича, и гу цара гондахь дерг сел маца даьккхина цара? Ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, яъни, оха бусалбачу нахана шайна тӀе некъ ца байти цара. ХӀунда цӀе латийчи, гондахь дерг гучудели, тешаме хили уьш, бох бели уьш. Оцу кеппара бусалбачу нахе ла илахӀа иллаллахӀ аьлла ламаз дина, вай царна дӀа а хӀиттина, сагӀина хӀума а елла, вайна улле а баьхкина, хьуна хьайн ваша тарвина цо шена дуьнен чохь. Ахь тӀема кӀел воьллина, ахь хӀума ло цунна, ахь гергарло лело цунна, ахь дӀа а йохуьйту цаьрга, ахь хьа а яло церан. Ахь мушрикаш, кафиршца муӀамала ма яц хьан, мунафикъ. Бусалба бу бохуш Ӏаш бу хьо даим, хьан лулахь вехи, я хьан чохь вехи. Ӏиязан биллахӀ. Изан Оцу дош аларца ша Дела цхьаъ веш ву шуна бохуш, вай успокаивать бо цо, вай совцабо цо. Иза цӀе латийна цо. Ла илаха иллаллах, и ду и нур. И нур хьааларца просто оцу дашо кӀелхьарваьккхина иза. Делан доккха дош ду и тавхьид дош. И аьлла, шен цуьнан царний даьхний ларди цо, цӀий ларди цо, ислам ахькамаш шена тӀехь дика лелийти цо, бусулчу нахаца дика мел ду, бусулчу нах хили, жимма хала ма хили, нах керста нахаца карор ву иза. Вукхаьрга вукху берашца хӀун элира? «Инна маӀакум, иннама нахьну мустахзиун». Тхо шуьца ма дара, тхо царах кхаьрдаш дара олу цара. Хьалха Дала хьан ма дийцирий вайна хӀокхул хьалха аятехь. Амма хӀинца Дала масал далийна: «Масалухум камасалиллази иставкъада наран, фаламма адаат ма хьавлаху». Оцу гондахьа дерг, царна сел даларца тешаме хила уьш бусулбачу нахах. ХӀинца «захабаллаху бинурихим», Дала и нур дӀадаьккхи, яъни цара бохуш долу ла илаха иллаллах чекхдели, маца, «Ӏинда мавтихим», уьш балан гергахь. Уьш лечу хенахь дӀа ма делина церан иза. «Ва таракахум фи зулуматин ла юбсирун ма хьавлахум мутахьаййирина Ӏанит-тарикъи хаифин». Некъах кхоьруш болуш. «Факазалика хьаулаъ», иштта бу уьш. Дуьнен чохь кхоьруш бара уьш, шаьш кхелларна ла илаха иллаллах аьлла бусулбанаш ду аьлла, тешаме хилира уьш цӀе латийначуьнга тера. «Захабаллаху бинурихим». Беллачу дӀадайина церан нур. Цара баьхна долу ла илаха иллаллах, яъни пайде ца хили царна. Нур дӀа ма дайна хӀинца. Нур чекхдаьлла хӀинца. ХӀунда? Цара баьхна долуш долу ла илаха иллаллах, цара делла долуш долу сагӀа, цара дина долуш долу ламаз, иӀтикъадан уьш тешаш ца хилар, шеконаш хилар бахьана долуш, тахана велла дӀавоьлли иза каш чохь. ХӀинца «захабаллаху бинурихим». Дала дӀабаьккхи церан нур. «Ва таракахум фи зулуматин ла юбсирун». Оцу шен боданашкахь, оцу шен ширкаш тӀехь, шен боьхаллица оцу чохь вити иза Дала, ла юбсирун, гуш боцуш. Муха? «Факазалика хьаулаи амину би изхари калиматил иман», элира кхо. Иман дош гучудаккхарца тешаме хилира уьш, амма «фа иза мату», беллачу Дала нур дӀа а дайина, «жаахумул хавфу вал Ӏазабу». Ӏазап деа цаьрга, кхерам беа цаьрга. Нар Дала йита ма йитирий цаьрга, «захабаллаху бинурихим». Дала ма ца аьлли, «захабаллаху бинарихим», ай нурухум, Дала нур дӀадаьккхина цуьнгара. Ай цара олуш долу ла илаха иллаллах пайда ца бина цо цунна. Цуьнгахь цхьа фаида ца хилла цунна, цо дуьнен чу баьхна долу ла илаха иллаллах, и цунна иӀтикъад даг чохь дерг. Ша тӀеӀитталуш волу дера АллахӀ Дала, «захабаллаху бинурихим, лайса бинарихим». Ай нарун ябкъа маӀахум фи къубурихим, жаахумул Ӏазаб вал хавф. «Ван-нур захаб», яъни амана чекхдаьлла. Цара маттехь аьллачо дуьнен чохь жима цӀе латийнарг, оцу цӀера уллехь велла дӀавала Ӏаш ма ваций, саматес дӀавала везаш вара иза. Изан кхо оцу боданашкахь йоккха цӀе латийнера шена, шен ширк юкъахь яхьа а яхьа, и цӀе хӀун яра цо латийна йолуш? Ийман дара иза. Ла илаха иллаллах элира цо. И серло яьккхинчуьнга тера ву боху вайн Дала. Дуьнен чу и серло елира, а хӀинца вала ма веллинехь, «захабаллаху бинурихим ва таракахум фи зулуматин ла юбсирун». «Суммун». Боху Дала. Къора бара уьш. «Ӏанил хьакъи», бакъдолчух. «Фала ясмаӀунаху самаӀа къабулин». Къобалдеш хезаш бацара уьш. «Букмун», мотт ца хууш бара уьш. «Хурсун», толкха, «Ӏанил хайри», бакъдерг дӀаала. «Фала якъулунаху», бакъдерг эр долуш бацара уьш. «Умюн», бӀаьрзе бара уьш. «Ӏанит-тарикъил хӀуда», нийсачу новкъах бӀаьрзе бара, некъ гуш бацара уьш. «Фала яравнаху». «Фахум ла ярджиӀуна Ӏанид-далалати». Оцу шайн тиларх я юхабевлла болуш бацара уьш. «Ав масалухум», церан масал я, боху Дала. «Ав масалухум», церан масал, «касаййибин», ай «каасхьаби матарин», догӀан дайшка тера бара-кх уьш. «Ва аслуху саййибун» ду-кх. Саййибун бохучун аслу саййибун ду. Цигахь хӀун дина, саба ясубу бохуш. Вов хьаьрк хьалхарчун дӀа а делла, вов яа хийцина идгӀам дина. ХӀун хили цунах? Саййибун хили цунах. Саййибун бохург догӀа бохург ду. «Ав касаййибин», «ав масалухум», я церан масал, «касаййибин», догӀа тӀедогӀучаьрга тера бу-кх, «ай янзилу минас-самаи», стигалара дуссуш долу, я догӀане тера бу-кх уьш, «ас-сахьаби», марханашка тера. «Фихи», шегахь, أي السحاب, оцу мархнашкахь, ظلمات, боданаш болуш, بتكاثفه, шайн юкъаллица, ورعد, ткъа сеттар долуш, هو الملك الموكل به, Суютис боху. Иза малик ду иштта, ткъа сеттарца билгалдина аьлла. وقيل صوته, оцу цуьнан йиш ю аьлла багара йолуш, цо тетташ йолуш шад ю, цуьнан гӀовгӀа ю аьлла, кхоалаш ду кхоанаш, قيل. وبرق لمعان صوته, وبرق, лепар долуш, ткъес хуьлу кхуьнан дӀо, гӀовгӀа йолу, гром хуьлу, молний хуьлу, молнино. ЦӀох хуьлу, бӀаьрса дой, кхана чӀогӀа кхетий. Баркъ ю хӀара хӀокхахь юьйцу. لمعان صوته الذي يزجره به. البرق لمعان, лепар ду иза, صوته الذي, и йиш ю иза, يزجره به, цуьнца цо къахкош. Яъни оцу малик ду вайна цӀе дуьйцуш дерг. Цо шед ечу къехкош мархаш, и ю иза аьлла боху. يجعلون أصحاب الصيب, оцу догӀан дайша до тӀаккха, أصابعهم, шайн пӀелгаш, أناملها, оцу пӀелгаш дохку цара, пӀелг буьхьигаш, في آذانهم, шайн лергаш чу. Яъни дийна пӀелган лерг болур ма бац, цигахь лууш дерг анамилаш, пӀелг буьхьигаш. Дала боху, церан масал хьаьнга тера ду? ДогӀа догӀучу хенахь болу нахе тера ду, ткъес етташ, къора бетташ. Иза гӀовгӀана юккъахь и ткъес еттачу хенахь, шайн пӀелгаш лерга дохку цара. من أجل الصواعق, оцу етташ йолу ткъес дуьхьа, شدة صوت الرعد, оцу ткъесца чӀогӀачу гӀовгӀан дуьхьа, لئلا يسمعوها, и ца хазийта. Цкъа и ткъес дукха чӀогӀа еттачу лергаш дӀакъовлу ахь, цунна гӀовгӀа хьайна ца хаза. ЦӀорх аьлла, баркъ ма хиллинехь, серло тоьхчи, жимма Ӏийна гӀовгӀа хьа ма кхочу, и хьакхача лерг пӀелгаш духку ахь цунна. ЧӀагӀаллин ду, бӀов вара иза яккхар. Кхузахь башха ткъес ца хуьлу вай долчохь, вайна хезна хийла ткъес Ӏада веш, тет воккхуш, ткъес етташ. حذر الموت، أي خوف الموت, валарна кхоьруш, من سماعها, и хазарх. ХӀинца и ткъес еттарца масал далийна царна, да. Ткъес, действительно, ткъес чӀогӀа хезначарна вайна хӀинца вай махкашкахь чӀогӀа хуьлу цо догӀун хӀума. Цигахь ткъес чӀогӀа ма хуьлу, бӀов волий цӀоцӀе тоьхча. Лерг пӀелгаш дохка дезаш, вайшна девзаш сурт ма ду хӀинца вайна хӀокху далийна, да. Цхьана дийнахьа Марван, Дала къинхетам бойла цунах, халифа хилла ву. Ткъес етташ, ткъес етташ догӀа доладелла, ткъес чӀогӀа еттачу хенахь хийцавеллера иза. Яъни, уьш Делах кхоьруш дика нах ма хилли. Юьхь тӀехь хийцавелла, оцу гӀовгӀано сингаттаме вина, бӀов, бӀов, и ткъес етташ, цхьа гуттар а къилгон сингаттаме ваханера Марван. Цунна уллехь хиъна Ӏаш Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз вара, рахьимахуллахӀ, табиӀи. Ӏумар бин Хаттаб кӀентан йоӀан кӀант ву. ПхоьалгӀа бакъонан халифа олу цунах. Халифа лаьттина а волуш ву. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз цунах вуьйш ву. Оцу Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз хӀетахь халифа хиллий ду иза, Марван халифа волуш. ХӀунда Марванца ша дӀаваьлча хӀоттийна ма ву иза. Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз халифа. Шен кӀант воцушехь, хӀетахь кӀентан школа дӀахӀуьттуш хилла, хӀетте шен кӀант а воцушехь, цо и хӀоттийна Марванца. Нийсо йийр ерг и хилар. Хила а хилла иштта. Аса Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиз кхунна уллехь хиъна Ӏаш волу, и гӀовгӀанаш, и ткъес стигала екош гӀовгӀа яьлчи, бӀаьрзвелира аьлла Марван, гӀайгӀане хиллера иза. Цуьнга хьажа а хьаьжна, и гуш волчу Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза элира: «Я Марван, оцу стигалахь етташ йолу ткъес гӀовгӀанна сингаттаме хилла хьо?» аьлча, «نعم والله». Цо гӀовгӀано сингаттаме вина ша. «СубхьаналлахӀ», аьлла тӀаккха Ӏумар бин Ӏабдул-Ӏазиза. АллахӀа шен къинхетамца яьккхина гӀовгӀа ю хьуна шен догӀанаш тӀедиссош. Дала шен Ӏазапца гӀаттийча хӀун дан воллу хьо къематдийнахь? Дела оьгӀаз вахана а волуш, Ӏазапца гӀовгӀа гӀаьттича хьо хӀун дан воллу, я Марван? ХӀара-м Дала ша къинхетам тӀебуьттуш еттина гӀовгӀа ма ю. Яъни ткъес Делан къинхетам ма бу тӀебуссуш догӀанаш. Дала шен къинхетамца яьккхина гӀовгӀанна оццул вай кхералуш хилчи, муха хир ю аьлла хета хьуна боху цо, къематдийнахь яьккхича гӀовгӀа. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Латтанаш дегара дегийначу хенахь. Иза хӀокхахь Дала оцу баркъаца, оцу совтаца масал далийна оцу мунафикъашна. كصيب, юха оцу мунафикънех сифат муха ду, догӀанехь лаьтташ уьш тера бу уьш, ткъес еттачу хенахь шайн пӀелгаш лерга духкуш, баларх кхералар, яъни гӀовгӀан чӀагӀаллин кхеран лерга пӀелг булкъ. كذلك هؤلاء, иштта бу хӀара мунафикъинаш, боху Дала. إذا نزل القرآن, Къуръан доьшучохь, فيه ذكر الكفر المشبه بالظلمات, зулуматашах тардина куфр ду, ширк ду. И хьахдичахьа, والوعيد عليه, цуьнца йолуш йолу ваӀид хьахийча. المشبه بالرعد, раӀданца ташбихӀ далийна ваӀид. Яъни Къуръан вайн даимна дукха догӀу мурадиф, ваӀди, ваӀид бохуш дерг. وعد ووعيد. Мурадиф ша йовзуш хилийза мутаӀеллим. ВаӀд бохург Къуръан чохь, хьадисехь ваӀд аьлла догӀу и дош, иштта дашца ваӀдун. Изан ваӀдун даимна къинхетамций, ялсаманций бусулбачу нахана еш ерг ваӀдун ю. ВаӀидун аьлла догӀу и вай. Иза кхерамца Дала инзарца елларг ю. ВаӀдун, ваӀидун. ВаӀдун деъча вайна хаа деза, къинхетам дуьйцу, ялсаманца бекхам буй, дикачу хӀуманца дуй. ВаӀидун аьлчи, Дала вочу хӀуманна бекхам бина. Я жоьжахатин Ӏазап ду, я инзарех догӀуш ду ваӀдун, ваӀидун. Цундела кхузахьа: والوعيد عليه المشبه بالرعد. Ал-ваӀид, эхартехь царна кхерам баларца, المشبه بالرعد, ткъаьссе тера ю иза. والحجج البينة المشبهة بالبرق. ТӀаккха оцу Дала цигахь масал далийна, оцу ткъаьссе еттар ду, цуьнца тардина Дала хьуджжаташ. يصدون آذانهم, шайн лергаш дӀакъовлу цара, لئلا يسمعوه, и ца хазархьама. فيميلوا إلى الإيمان, иймане шаьш тӀаккха товжа. Яъни, и аят дусучу хенахь Дала иштта ду церан хьал боху, ткъаьссе еттачу хенахь санна. И аят дуссуш, ткъаьссе етташ санна кхерало уьш. ХӀунда аьлча ширк динарш, кафирш жоьжахатехь багор бу аьлча, полностью ца тешаш ма бац уьш, шеконашкахь бу уьш. Хьанна хаа, бакъ хила магара иза. Яъни, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьйцург я Къуръан чу дуьйцург бакъ хила магара. Бакъ хилахь тӀаккха къемат де ма ду хӀара. Хьалаьцна вагор ву, жоьжахате вохуьйтур ву бохуш оцу шеконаша, я и хӀума хаза а хезна шайна, хаза хир болу хьехам шайга хьакхаьччи, и ткъаьссе етташ санна кхерало уьш. ХӀунда аьлча иман дилла дезар ма дуй церан. Цхьаволу Ӏеса стаг хуьлу-кх, хьехам бан сов, суна ма дийцалахь, хӀинца оцу цхьа вахана хьан веача юха тоба дийр ду, юха дуьйцур ду ахь. Яъни кхоьру иза. ХӀунда и хьехам ахь бичи, ийман чу варна кхоьру и ша. Нисвалар. Шен цхьадолу хӀумаш дита дезар ду, тӀаккха шега и диталур дац, цул ца хазар гӀоле ю шена. يجعلون أصابعهم في آذانهم. Лергаш чу пӀелгаш духку цара. И ца хазархьама. ХӀунда? وترك دينهم, шайн дин ца дитархьама, мунафикъ, шайн даг чохь долу аслун иӀтикъад шайн ца йитархьама, аслун иӀтикъад хӀун яра церан? Делах ца тешар, динан дуьхьал бовлар, тешнабехке хилар, бусулба нах ца безар, и ма ду цара хьулдинарг даг чохь. И дӀа а даьккхина, цуьнан метта ийман дало деза церан оцу дине ладоьгӀча. Иза и ладогӀа нийса дерг царна ца лаьа, ткъаьссе етташ санна кхоьру уьш, и ца хазийта лерг пӀелгаш духку цара. И шайн хӀума шайн даг чохь дерг, шайн боьхалла хийца еза аьлчи, وهو عندهم موت, иза-м царна валар ду. Валар санна чӀогӀа ца деза царна нисвалар, меттавар, ийман чу вар. Цундела Дала масал далийна царна, оцуьнга тера бу-кх уьш. РаӀд хӀун ю, баркъ хӀун ю? Баркъ Дала лепаш долу нур ду иза, Къуръан ду иза, суннат ду иза, хаза хӀума ду иза, Делан дин ду хьан тӀедуссуш, пайхамар, Ӏалайхиссалам. И раӀд и ткъаьссе еттачу хенахь, и гӀовгӀанах тарло царна, кхерам болу дела, инзар ма ю къематчу дийнахь, вагор ву жоьжахатехь, في الدرك الأسفل من النار, жоьжахати керста, оцу мушрикашна буха вогӀуьйтур ву бохуш, оцу кхерамо, и хаза а хезна, ша ийман чу варна кхоьруш, ца хазар гӀоле хеташ, лерг пӀелгаш духку цара. Иштта ду церан масал боху Дала. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم من الصواعق حذر الموت، يعني خوفا، كأنه لهم موت. Ийман чу вар и шайн долуш санна валар. والله محيط بالكافرين. АллахӀ Дала го бина ву керстачу нахана. علما хааргахьара, وقدرة ницкъ кхачархьара, فلا يفوتونه, цунах дӀа а ца туьллу уьш. يكاد يقرب боху ду. Герга хуьлу البرق, и лепар, يخطف أبصارهم, церан бӀаьрсаш дӀадахийта, церан бӀаьрсаш я дӀалаца, дукха чӀогӀа иккхича цо бӀаьрсаш бӀаьрзе во дера. Герга хуьлу-кх боху Дала, оцу етташ йолу ткъессо бӀаьрса церан дӀалаца. كلما أضاء لهم مشوا فيه. Цо серло мел туьйхи, серло мел ю дӀабахало уьш. وإذا أظلم عليهم, шайна бода дӀахоьцучу, ткъеса дӀа ма яьлла, бода дӀахоьцучу, قاموا, дӀахӀуьтту уьш. أي وقفوا, совцу уьш. تمثيل لإزعاج ما في القرآن, масал ду хӀара Дала. Оцу Къуръан чохь долчо хьебо дера уьш, церан дегнаш хьедо дера, من الحجج قلوبهم. Оцу Къуръан чохь долу хьуджжаташ, далилаш хьадалийча, церан дегнаш чохь дерг меттах долу, жим хала ма хуьлий, дӀадахьа цара. وتصديقهم, цара бакъдарна, بما سمعوا فيه مما يحبون. Царна шайна дезаш дерг оцу Къуръан чу, и бакъдар, ووقوفهم, уьш совцарца, عما يكرهون, шайна ца дезачух. Яъни, бохург ду. يكاد البرق يخطف أبصارهم، يأخذها بسرعة. Сихонца, гӀуввай, къастоьнца, вай бӀаьрса дӀадайарна, и герга ду-кх боху Дала. كلما أضاء لهم مشوا فيه. Масалш дохуш Дала далийна. Амсалш дукха ма ду Къуръан чу, иштта бу уьш, иштта бу уьш, вот. ХӀунда масалша хӀуманна тӀе вуьгу де. Муьлхха хӀуманна образец ахь хьаялийча, цуьнца кхин хӀума нисдан атта хуьлу де. Дала адам кхетийта, Къуръан чу дукха масалш далийна. كلما أضاء لهم مشوا فيه، في ضوء هذا البرق. БовббалӀ къастоьхьаш, сиха некъ го иза. ХӀокхул, хӀунда цхьа 10 метр дӀавахар ма вуй къастоьхьаш. Къарул Ӏаш боднехь ву иза. И къастоьхчи, мел вахана дӀавахало, некъ къаьсти цуьнан цхьа кӀеззиг. Дергахь пӀелгаш ду цуьнан, гӀовгӀа ца хеза, но цхьа жима дӀавахало иза некъах. وإذا أظلم عليهم قاموا. ХӀинца ткъаьс дӀаели, кхидӀа мича ваха веза ца хаьа, севци иза. ХӀун масал ду иза? كما قاموا аьлчи, وقفوا бохург ду, أي جمدوا مكانهم, шайн меттехь севци уьш, بلا حراك, меттах дӀа а ца бовлуш. أي كما تقول قام الماء, хи сецна олу вай, إذا جمد, цигахь и сецчахь лелаш доцуш. Аса кеппара цхьа метта совцу уьш. Иштта АллахӀ Дала билгалдина вайна и мунафикъийн дегнаша, оцу баркъаца, оцунца Дала куц хӀунда далийна. Бусалба, цара хӀун до? И ткъаьстоьхначу хенахь серлонга дӀабоьлху уьш. وإذا أظلم عليهم قاموا. Оцу кеппара ду церан масал боху Дала. И хӀун ду? Оцу Къуръан чуьра шайн дезарг хьаоьцу цара. Яъни Къуръан чохь пайде долу хӀума деача, хаза дерш долу хӀума деача, ох, хӀара ма дика ду хӀара Къуръан, ох, хьай, хӀара хьаэца деза, хӀара дин, хӀара санна дин да ма дац, хӀара ду-кх вай дин бохуш, а? Къуръан чуьра хаза долуш долу, шайна пайде долуш долу хӀума хьаоьцу цара. Амма وإذا أظلم عليهم, бода беача, хӀинца ткъаьс дӀаяьлча, яъни Къуръан дӀадаьлча бохург дац. Царна ца дезаш долу масъала деача Къуръан чохь, царна ца дезаш долу хӀума деача, قاموا, совцу уьш. Яъни пайда ца оьцу цара. Къуръан иштта хьаэца дезаш ма дац, хьайна дезарг хьаоьцуш, ца дезарг Ӏаддуьтуш, хӀокхахь и деш, вогахь хӀара деш, суна нийса ца хета, قلت, ас бах, ахь ца бах, قال الله، قال رسوله، قال الصحابة، ليس بالتمويه. Дин, قال الله، قال رسوله، قال الصحابة. Вайна хияр ма ца йитина Дала, харжа ма ца битина, хьайна луург де, хьайна лаахь хӀара де, хьайна лаахь важа де ца баьхна Дала. ХӀара де аьлла тӀедиллина, цигахь хьуна Дала тӀедиллина долуш долу, важиб долчу хӀумангахь хияр ма яц, суна ца лаьа, суна нийса ца хетара. И санна боху кху. Царна шайн нур хьатоьхча оцу Къуръан чуьра серлонна, яъни дика долуш, шайна дика долуш долу, дуьненан агӀон шайна дика долуш долу хӀума гичи, дӀабоьлху уьш, яъни хьаоьцу цара иза, и хьукм. وإذا أظلم عليهم, амма бода беачи, яъни царна бодане ду иза. Царна ца дезаш долу хӀума, хала долуш долу хӀума тӀедеачи цара, قاموا, совцу уьш цигахь, хьа ца оьцу цара. ТӀаккха хӀокхунна куц Дала муха далийна, кхечу меттехь мунафикъинаш буьйцучу хенахь Дала: ومن الناس من يعبد الله على حرف. Суратул-Хьадж чохь. ومن الناس, нахах ву, من يعبد الله, Далла Ӏибадат деш, على حرف, яъни бохург ду цигахь, يريد أن يعبد الله على جانب واحد, цхьана агӀор, шена лиъча агӀор Ӏибадат лууш ву иза. فقط. Цигахь Дала дикачу агӀо шега дика хӀума кхаьчча хенахь, Сурат Хьадж чохь Дала дуьйцуш ма ду, على حرف, яъни цхьана агӀон тӀехь Ӏибадат дан лууш ву иза, فإن أصابه خير اطمأن به. Шега дика хӀума кхаьчча, пайде долу хӀума кхаьчча, масала, هذا دين حسن, хӀара ма хаза дин ду, ма дика хӀума ду. أصبنا فيه خيرا من كثير. Дуккха, дуккха даьхни деи, могушалла еи, эмкалш ели, хӀонс йийкъи, бусулба наха гӀо дий, массо а хӀума дика ду хӀара бусулба дин олу цара. Яъни шайга дика хӀума, шайн дуьненан хӀума кхаьчча. وإن أصابته فتنة, ю аятехь ма боху. Амма цаьрга цхьа фитна, бала кхаьчча, اختبار وابتلاء ду иза, фитна кхузахь. Яъни, Дала цхьа зер кхачийча. انقلب على وجهه. Шен юьхь тӀехь хийцавелла иза. أي انقلب على عقبيه, шен кӀажош тӀехь хьийзаволало иза. خسر الدنيا والآخرة, дуьне, эхарт дакъаза доккху. ذلك هو الخسران المبين, боху Дала. И билггал дакъаза валар ду. Яъни, мунафикъ нехан, сурат Хьадж чохь церан куц далийна догахь Дала. ХӀокхунна дополнение ю хӀинца вай хӀокхахь дуьйцучун иза. Къуръанан аят шархь вай дича. ХӀунда хӀокхахьа шайна пайде дерг хьаоьцу цара, шайна дезаш доцург оцунах совцу уьш. Иштта догахь хӀун боху Дала, уьш бу нахах. Цхьа нах бу, тӀаккха Далла Ӏибадат дан лууш бу уьш, يعبد الله على حرف, цхьана агӀо, яъни шайна дика хетачу агӀо. И дика хеташ долу хӀума шайна мел кхаьчча, اطمأنوا, синтеме хуьлу, ох, ма дика дин ду хӀара, дукха дика дин ду хӀара, боху, батт тӀехула хьадуьйцу цо. Зала зен-маза йой, я цомгуш хуьлуьйту, я даьхни эшадо, я кхин хуьлу, я тӀемаш юкъадолу, кхин хӀума. Масане Дала бахьанаш тӀе а тосуй, адам зоькху, мила ву гучудаккха. Эццахь гучубовлу уьш, боху Дала. Эццахь баха а боьлхий, реза боцуш, хӀара ма вон дин ду. Хьаяккха дӀа хӀара, кӀордийна хьаьнга-менах чекхъяьлла хӀара хӀуманаш, хӀара хабарш. ХӀокхахь аьллий, важа суна кӀордийна, реза вац иза. خسر الدنيا والآخرة. Шен дуьне, эхарт декъаза доккху. Дуьнен чу Дала зийна иза, бала тӀетесна. Оцу баланна реза а ца хуьлий, эцца гучуволу иза. خسر الدنيا والآخرة. Дуьне, шен эхарт дакъаза даьккхи цо, дакъаза. ذلك هو الخسران المبين. Билггал дакъаза валар и ду шуна, боху Дала. Иза бусулба стаг кийча хила веза муьлххачу хӀуманна. Хало тӀе ян мега, аьтто тӀебеача, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш, хало тӀееача, собаре хуьлуш. АлхьамдулиллахӀ, Дала делларг ду кху. Эцу хӀуманца бевзаш бу бусулба нах хьакъасталуш, мунафикъинаш. Амма мунафикъ нах даимана там беза царна, дика хӀума, массо а хенахь дика хила деза боху цара. Зе ца деза, хало тӀе ма еанехь, хӀокху динан реза ца хуьлуш. Уже маршалле дӀабуьйлла, кхана да, кӀордийна суна, хьов, хьо, иштта хӀунда дина вайна, хӀара хӀу, хӀо, ас ламаз ца дора кхин, ас хӀун хьажа вай байина кхин, бохуш, реза воцуш хӀуманаш дӀадолой цунна. إذن خسر الدنيا والآخرة. Дуьне, эхарт дакъаза доккхуш ву шуна. Иштта, ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم. Кхузахь Дала боху. كلما أضاء لهم مشوا فيه، أي في ضوئه، وإذا أظلم عليهم قاموا وقفوا. Иза Къуръан чохь долуш долу хӀума элира вай. Цо уьш хьебо дера, хьуджжаташ дегнаш церан хьедо дера, وتصديقهم بما سمعوا فيه مما يحبون, шайн дезаш долу хӀума цу чохь хезча и хьаоьцу цара, ووقوفهم عما يكرهون, шайн ца дезаш долу хӀума Къуръан чу деача, и дан а доцуш, цунна тергал ца до цара. ولو شاء الله, Дала шена лиънехьара, لذهب بسمعهم, церан хазар дӀадоккхур ма дара. Яъни хезаш, ца хезаш бийр бара уьш. بمعنى أسماعهم, церан хазар маьӀна. أسماعهم, سمعهم боху, أسماع маьӀнаш. Церан хазарш дӀадохур ма дара Дала. وأبصارهم, церан гарш, الظاهرة, гуччохь долу, كما ذهب بالباطنة. Дага чохь цара бӀаьргаш муха хьаббина, оцу кепара царна гуш болу бӀаьргаш шена лиъча дӀабаха йиш йолуш ма вара АллахӀ, царна ца хазийта йиш йолуш, царна ца гайта йиш йолуш. إن الله على كل شيء, АллахӀ баккъала а хӀора хӀуманна тӀехь, شاءه, шена лиъна долчу хӀуманна тӀехь, قدير, ницкъ кхочуш ву иза. ومنه, цунах ду, إذهاب ما ذكر, хьахийна дерг дӀадаккхар, أي من هذه الحواس, хӀокху чувстваш, гар, хазар, хаадалар, и хӀуманаш шена лиънехь АллахӀ Дала فعلا дӀадаха йиш йолуш ма вуй АллахӀ. Кхул ша бӀаьргаш боцуш кхолла йиш йолуш ма вара. ХӀетте а гуш вина Дала. Делахь, догӀахь вай муха аьлла: صم بكم عمي. БӀаьрзе бу уьш, багош, мотт ца хууш бу уьш, хезаш бац уьш, гуш бац уьш. Яъни, ган ма гой царна вайна гург, ца гуш ма бац уьш. Ай, дика долу хӀума дика ца го царна. Хьо хьалхара аятехь, хьалха урокехь вай муха дийцира? Аша барт бе, аша, ولا تفسدوا في الأرض, аьлла, нехӀю шайга дича, إنما نحن مصلحون, тхо барт беш деш ма дуй. Ма бе бохам аьлча, хӀан-хӀа, тхо барт беш дика деш ду, яъни гӀо мел долу хӀума дика го царна. Оцу кеппара عمي ма буй уьш, бӀаьрзе. Бац ца гуш бӀаьрзе. Шайна гуш лаьтташехьа, гӀо дерг дика го царна, дика долу хӀума لا يعجبه. Дика ца хета цунна. Вон долу хӀума, ох, хӀара ду-кх, чӀогӀа тамехь хӀума ду хӀара, дика хӀума ду хӀара. И хӀума хазло царна. ШайтӀано хаздина царна. زين لهم سوء أعمالهم. Церан боьха Ӏамалш хазйина царна шайтӀано. Боьха дерг дика го царна, дика дерг вон го царна. Хьакъикъатан, вайн девзаш хӀума ма ду иза дуккха а адам. Хьо цхьаболу нахе хьаьжча, боьха долу хӀума хӀара боьха ду ахь аьлча, хӀун ду цигахь, хӀунда ду хӀара? ХӀара ца мега, и хӀунда ца магийна Дала? ХӀара вон ма дац. Вай, Далла дика хаьа и вайна вон далахь, дика далахь, цо ца магийна ду хӀара, хьарам ду хьуна аьлла. Ахь цунна и билгал даьккхича, хьо хьой ма вац, хьо хьайна и хӀума хилийта реза. Масала, зина вай хьалаьцча, зинаш деш болу нах. Ма леладе иза аьлла, мунафикъ стаге а, даим иштта лелаш волу стаге аьлча. ХӀара хӀунда ца магийна? Тхойши вовши реза долуш, эй, сабур де, хьан йиш ю, масала, пайхамар иштта масал ма даллий. Хьан йишин наха, тӀе хьервер ву, лата гӀертар ву, герз топ яьккхина, шен йиш ма йийца. Изан хьо лелаш верг ма ю цхьана йиш, я ден йиш, нен йиш, цхьана хьара йоцуш копус ду-кх ахь, цхьана гӀаш ю ахь, дюймовочка ма яц, хьале, цхьана нехан ма ю иза, цхьана нехан сий тӀе ма кхойдина хьо. Ахь аьлла и дийца воьлчи, цунна ца деза и къамел. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Я юхаберзур болуш бац уьш. Мунафикъаш. ТӀабиӀатан Дала гучу бохуш хьадуьйцуш ду. И хьавассаш шена лиъча дӀаяха йиш йолуш ма вара ша аьлла, ши меттиг хьаялийна Дала: لذهب بسمعهم وأبصارهم. Яъни басар, гуш хилар, хазар. И ши хӀума дӀадаьккхича адам, масала, глухонемой стаг, бӀаьрзе а хилча, хӀумма а хуур дацара цунна, хӀунда цунна гина хӀума дац, цунна хезна хӀума дац, я цунна дийца а хуур дац. Иштта бан йиш ма яра шен аслан шен лиъча. Ца гуш, ца хезаш. ХӀетте а хезаш бина, могуш а лелла, харцахьа дерг леладайтина, зинаш дан, и меже Дала елла ма ю царна. И меже Дала дӀаяьккхича хӀун дийр дара цо, дийр ма дац иза зина. ХӀан-хӀа, Дала шена Ӏеса хила витина-кх и Ӏад, цуьнгахь харжам битина. ХӀунда аьлча дуьне ихтибар ма ю, зуьйш ву и Дала, и муха чекхволу хьажархьа. Амма хьо ваха а вахана, Къуръан дийца волавелча, царна хьадис дуьйца волавелча, صم بكم عمي فهم لا يرجعون. Къора бу, бӀаьрзе бу, бакъдерг дӀа а эр дац цара цкъа а, я нийса дерг гур дац царна нийса. Я дӀа а эр дац цара, я цуьнца Ӏамал йийр яц цара. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. КхидӀа боху Дала: يا أيها الناس. يا أيها الناس، يا أي أهل مكة боху ду. يا أيها الناس, хӀай нах, اعبدوا الله, аша де АллахӀан Ӏибадат. Яъни, اعبدوا وحدوا ربكم, аша цхьаъ ве шайн Дела, الذي خلقكم, шаьш кхоьллина хилла волуш волу Дела. Кхузахь, يا أيها الناس аьлла Дала далийча, яъни, كل المكلفين, массаьрга бохуш ду Дала. سواء كان منهم المؤمنون والكافرون والمشركون والبوذيون وهكذا وهكذا. Массаьрга деш обращение ю Дала. Массаьргина ишар ю. يا أيها الناس. Къуръан чохь Дала: يا أيها الذين آمنوا аьлла ду. Жуьгташка обращение вукхунга ю. Амма ан-нас далийкх цигахь. يا أيها الناس, иза Ӏамматан массо а да, керста хир иза, жуьгти хир иза, муьлхачу динехь хир, я цхьа а дин доцуш хир иза. Массаьрга хитӀаб ю хӀара Дала, тӀаккха адамашка а ю, иштта жинашка а ю хӀара. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. АллахӀа шена Ӏибадат дайтархьама бен кхоьллина дацара. Адам цел, Ӏалашо, кху дуьнен чохь смысл жизни шайга хӀун яра? АллахӀа шена Ӏибадат дайтархьама кхоьллина дара вай, оцу Ӏибадат еш ша хьашт а воцуш. Яъни вай Ӏибадат дар цунна тӀекхета ма дац, и ца динера аьлла цунна охьадала ма дац АллахӀа. Иза Дала кхоьллина вай Ӏибадат дар дуьхьа оцунца. Яра кхо цел яра и, Ӏалашо и хила езаш. يا أيها الناس أهل مكة аьлла дити хӀокхахь Суютис. Амма кхузахь лууш дерг массо а нахе, жинашка а цхьаьна ду. اعبدوا وحدوا, цхьаъ ве аша, ربكم الذي خلقكم, шаьш кхоьллина волуш волу Дела. أنشأكم, шаьш кхоьллина а волу, ولم تكونوا شيئا, шу хьалха хӀумма йоцучу хенахь. Я йоцуш йолу хӀуманах хьо вина Дала. وخلق الذين من قبلكم, шул хьалхара берш кхоьллина волу Дела, цунна Ӏибадат де аша. لعلكم, шаьш хила, تتقون, Делах кхоьруш, بعبادته, цуьнан Ӏибадат дарца, عقابه, цуьнан Ӏазапах шу кхера, تتقون بعبادته, цу Далла Ӏибадат дарца шу кхера, عقابه, цуьнан Ӏазапах. ولعل бохуш долу дош, في الأصل, аслунгахь, للترجي, сатийсам ду. لعل бохуш долу дош, аслул лугӀатехь тараджи ма дуй, لعل аьлчи, يا ليتني, يا لعل бохуш дерг сатийсар ду, цхьа хӀума хилахьара. أما في كلام الله تعالى, Делан къамелехь, للتحقيق, لتحقيق الوقوع, хӀума дожарна тахькъикъ дарна ду. Яъни хӀокхахь Дала шу хилахьара, тӀаккха шу хила а хила бохуш. Дала сатийсаман дац и Дала боху. И дахь и хир ду шу. لعلكم تتقون. Шу тӀаккха хир ду, яъни тахькъикъан боху. Аша Далла Ӏибадат де, аша Далла Ӏибадат дахь, тӀаккха шу хир ду Делах кхоьруш дерш. Аша Далла Ӏибадат дахь, тӀаккха хир ду Делах кхоьруш. Иза Делах кхоьручу бай Ӏибадат дукха дийр ма дац. لعل боху кхузахь тараджи ду, аслул лугӀа. Амма кхузахь Делан къамелехь иза لتحقيق الوقوع, доьжна долчу хӀуманна тахькъикъ дарна ду.